Al-firaru minaz zahaf. Lari dari medan perang ini boleh kita buka pada muka surat 51 pada buku nota yang ada pada tuan-tuan dan puan-puan. Dan kita mulakan dengan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Anfal ayat yang ke-16. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa may yuwallihim yawma idzin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bighadabin minallah wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Sebelum kita coba untuk memahami ayat ini, ada sedikit maklumat untuk tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Bahasa Arab tentunya susunan dalam bahasa Arab berbeza dengan susunan perkataan-perkataan dalam bahasa Melayu, yang terkadang menyusahkan bagi orang yang menterjemahkan untuk menerjemahkan susunan perkataan di dalam bahasa Arab. Dalam ayat ini juga terdapat satu bentuk susunan di dalam bahasa Arab yang apabila kita baca terjemahannya tanpa melalui syarahan dari seseorang yang memahami maksud sebenar dari ayat ini, kita boleh terkeliru dalam membaca terjemahan. Terjemahan kita baca dalam bahasa Inggris, dalam bahasa Melayu, bahasa kita, tapi kita boleh terkeliru dalam membaca terjemahan. Terlebih lagi jika kita buka kamus dan coba untuk cari makna perkataan-perkataan itu di dalam bahasa Arab, akan jauh lebih terkeliru lagi. Kita baca dengan ringkas terjemahan yang ada dalam ayat ini. Dan sesiapa yang berpaling undur dari menentang mereka pada ketika itu, pada ketika berada di medan perang, kecuali ia bergerak ke arah lain untuk menjalankan tipu muslihat peperangan atau hendak menyatukan diri dengan pasukan yang lain, maka sesungguhnya dia mendapatkan kemurkaan dari Allah. Artinya yang mendapatkan kemurkaan dari Allah adalah orang yang berpaling undur dari menentang musuh ketika berada di dalam medan peperangan. Ini yang Allah Subhanahu wa taala sifatkan sebagai sesungguhnya dia mendapatkan kemurkaan dari Allah dan tempatnya ialah neraka jahanam. Dan sifat ini artinya mendapatkan kemurkaan Allah bukan sifat bagi orang yang bergerak ke arah lain untuk menjalankan tipu muslihat peperangan atau menyatukan diri dengan pasukan yang lain, tapi apa yang saya berikan tulisan yang saya tebalkan itulah yang berkaitan, sedangkan yang tidak saya tebalkan di pertengahan itu di dalam bahasa Arab dinamakan jumlah i'tiradiyah, adalah satu ayat yang berada di pertengahan yang memisahkan antara dua bagian ayat. Ini diantara perkara yang perlu kita belajar untuk kita memahami Al-Quran. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sehingga ayat yang tengah kita baca ini adalah ayat yang nyata Allah Subhanahu wa taala mengharamkan ke atas orang yang berada di dalam medan perang untuk mereka melarikan diri. Sebelum kita masuk ke sana, kita akan tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala perintahkan umat Islam untuk berjihad di jalan Allah. Dan kita ketahui ada dua bentuk jihad. Jihad yang pertama adalah jihad untuk mempertahankan diri, untuk mempertahankan negeri Islam. Jika musuh masuk ke dalam negeri Islam, jika musuh bukan Islam datang menjajah negeri Islam, maka sudah menjadi kefarduan ke atas penduduk negeri tersebut untuk mempertahankan negeri mereka, untuk mempertahankan diri mereka. Ketika pasukan Ahzab datang ke Madinah untuk menyerang Madinah, maka sudah menjadi kefarduan bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat di Madinah untuk mereka berjihad mempertahankan Madinah. Ini yang dinamakan sebagai jihad untuk mempertahankan hak ketika musuh datang menyerang. Bentuk yang pertama ini juga untuk jihad dalam bentuk mempertahankan hak, sama ada yang diceroboh adalah negeri kita, sama ada yang diceroboh adalah tempat tinggal kita, atau yang diceroboh adalah harta benda kita. Contoh yang terjadi pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah penyebab perang Badar. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, mungkin sebahagian kita akan terkeliru dalam membaca sejarah perang Badar.
yang jika sejarahnya kita baca dengan bacaan yang terpotong, kita akan mendengar, kita akan membaca dalam tulisan sebagian orang yang mengatakan bahwa Rasulullah dan para sahabat mahu menyerang kumpulan perniagaan dari Mekah yang mereka melintas dari Mekah menuju ke Syam. Untuk orang Mekah pergi ke Syam, mereka akan melintasi tempat yang berdekatan dengan Madinah. Maka Rasulullah SAW dan para sahabat mahu mengambil barang yang mereka akan perniagakan ke Syam. Adakah betul Rasulullah SAW dan para sahabat mahu merompak orang yang melintas dekat kampung mereka, dekat negeri mereka, yang tujuan mereka adalah untuk berniaga? Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita kena tahu apa barang yang mereka perniagakan, apa barang yang mereka perniagakan. Rasulullah SAW dan para sahabat hijrah ke Madinah. Sebagian dari mereka terpaksa hijrah ke Madinah, dan sebagian besar dari para sahabat dari kaum muhajirin meninggalkan harta benda mereka di Mekah. Harta benda mereka inilah yang diceroboh, yang kemudian dibawa oleh orang-orang musyrik untuk dijual di Syam. Maka itulah Rasulullah SAW meminta kepada kaum muhajirin untuk bersedia mengambil barang milik mereka. Sebab jika barang milik kita ada pada orang lain, maka kita berhak untuk mengambilnya dengan cara apapun, meskipun itu dengan memaksa. Sebab itu hak kita. Jika kita jumpai barang milik kita dicuri oleh seseorang, diambil oleh seseorang, maka kita boleh menjadi hak kita untuk mengambil balik apa yang menjadi hak milik kita. Maka itu yang terjadi pada Rasulullah SAW di dalam perang Badar. Rasulullah SAW hanya suruh kaum muhajirin untuk ikut dalam perang Badar. Kaum Ansar tidak, sebab kaum Ansar tidak ada kena-mengena dengan harta benda yang menjadi milik kaum muhajirin. Meskipun selepas perkara ini diketahui oleh orang-orang musyrik Mekah, mereka patah balik, tak jadi melintas ke Madinah, dan mereka kembali ke Madinah dengan membawa senjata. Artinya sekarang tujuan utama Rasulullah untuk mengambil apa yang menjadi milik mereka bertukar kepada peperangan. Itulah yang menyebabkan terjadinya perang Badar. Maka kerana pasukan Quraisy datang bukan dengan membawa barang milik kaum muhajirin yang mereka ceroboh, tetapi patah balik dengan membawa senjata, maka sebahagian dari kaum Ansar pun ikut berjuang bersama dengan Rasulullah SAW. Ini bentuk jihad yang pertama adalah jihad untuk mempertahankan apa yang menjadi hak milik kita, untuk mempertahankan apa yang menjadi hak kaum muslimin. Dan bentuk jihad yang kedua yang wujud sejak masa Rasulullah SAW sehinggalah masa kekhilafahan Islam terakhir Utsmaniyah adalah jihad dalam menyebarkan dakwah. Jihad dalam menyebarkan dakwah. Kita umat Islam diperintahkan untuk berdakwah, dan dalam dakwah tiada paksaan dalam agama. Tiada paksaan dalam agama. Islam diperintahkan untuk disebarkan dengan kedamaian, dengan peringatan yang baik. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Serulah ke jalan Allah dengan penuh kebijaksanaan, dengan contoh yang baik, dengan memberikan peringatan yang baik, dan berdebatlah dengan cara yang baik. Itu yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Tapi jika perjuangan dakwah ditentang dengan penganiayaan oleh orang-orang bukan Islam, maka umat Islam berkewajiban untuk mempertahankan dakwah itu, yang boleh jadi membawa mereka kepada peperangan. Ini dua bentuk peperangan di dalam sejarah umat Islam. Yang pertama adalah berperang dalam mempertahankan hak. Yang kedua adalah berperang untuk menyebarkan agama Islam kepada orang-orang yang bukan Islam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tentunya dalam sejarah umat Islam tidak semua terjadi sesuai dengan syariat. Artinya dalam sejarah ada kezaliman yang dilakukan oleh sebahagian pemimpin Islam,
sama ada pada umat Islam ataupun kepada orang yang bukan Islam. Tapi Islam tidak mengajarkan kezaliman kepada sesiapapun. Jika kita dah tahu dua bentuk peperangan di dalam Islam, yang pertama adalah peperangan dalam mempertahankan hak milik kita, dan yang kedua adalah peperangan ataupun jihad dalam menyebarkan dakwah Islam, maka dalam peperangan tersebut orang-orang yang dipilih oleh pemimpin, orang-orang yang dilantik oleh pemimpin untuk masuk dalam peperangan, orang-orang yang dilantik oleh pemimpin untuk masuk dalam peperangan, maka sudah menjadi kewajiban mereka untuk ikut dalam peperangan dan haram ke atas mereka untuk melarikan diri. Haram untuk mereka melarikan diri. Tentunya perkara seperti ini bukan sahaja ada pada negeri Islam, orang yang bukan Islam pun ketika terjadi peperangan mereka akan mewajibkan militer kepada rakyat mereka, kaum lelaki khususnya, dan mengajarkan mereka memegang senjata dan menyuruh mereka untuk masuk di dalam peperangan. Itu misalnya yang kita saksikan sekarang yang terjadi di Rusia. Mereka menyuruh kaum lelaki untuk masuk dalam peperangan, maka perkara seperti ini bukan sahaja ada di dalam Islam, tapi ia sesuatu yang ada pada agama yang lain, ia ada sesuatu yang ada pada tamadun yang lain, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang telah dipilih oleh pemimpin untuk masuk di dalam, oleh pemimpin Islam untuk masuk dalam medan peperangan, maka hukumnya ke atas mereka fardu ain untuk ikut dalam peperangan dan haram bagi mereka untuk melarikan diri. Haram bagi mereka untuk melarikan diri kecuali pada beberapa keadaan. Keadaan pertama seperti yang disebutkan di dalam ayat ini adalah ketika perbuatan melarikan diri ini adalah perbuatan untuk sebagai satu tipu muslihat untuk mengacaukan serangan musuh. Artinya ketika melihat pasukan kita melarikan diri, boleh jadi mereka akan maju ke hadapan dan disitulah umat Islam boleh dengan mudah menyerang balik kepada mereka. Ini melarikan diri yang dibolehkan ketika ia adalah bahagian dalam taktik dalam peperangan. Kemudian yang kedua, melarikan diri ketika kita rasa bahwa kumpulan ini sudah terdesak dan perlu bergabung dengan kumpulan yang lain, maka lari dari medan perang untuk berhimpun dengan kumpulan umat Islam yang lain agar lebih kuat dalam peperangan itu, maka perkara itu dibolehkan. Tapi melarikan diri dari medan perang tanpa ada sebab, melarikan diri dari medan perang hanya kerana takut, ia di dalam Islam adalah satu bentuk dosa besar yang disifatkan sebagai pengkhianatan terhadap pasukan Islam. Bayangkan umat Islam tengah berperang, tengah berjuang mempertahankan negeri Islam. Kemudian beberapa orang tertentu lari dari medan perang sehingga menyebabkan umat Islam yang tengah berjuang pun jadi rasa takut. Umat Islam yang tengah berjuang pun semangat mereka akan turun. Dan musuh yang nampak orang-orang Islam berlari, tentunya mereka akan lebih bersemangat untuk menyerang umat Islam. Sehingga apa yang ada di dalam ayat ini, apa yang menjadi dosa besar adalah orang yang telah dilantik, orang yang telah dipilih untuk masuk dalam medan perang, untuk mereka berperang. Yang tentunya sekarang dan sejak mula dari masa Umar bin Khattab radhiyallahu an sudah mula dilantik pasukan tertentu sebagai pasukan yang memang mereka bertugas untuk mempertahankan keselamatan yang kita kenal sekarang sebagai askar. Pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang berperang adalah rakyat, adalah para sahabat yang tidak dilantik dengan lantikan tertentu. Tapi mula pada masa Umar bin Khattab radhiyallahu an ada pasukan khusus yang dilantik, sehinggalah perkara seperti ini terus dikekalkan pada kerajaan Islam selepas generasi para sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada orang yang digaji, ada orang yang dibayar. Tujuan mereka hanya untuk mempertahankan dan mereka dilantik sebagai askar. Mereka diberikan tempat tinggal, mereka diberikan bayaran, mereka diberikan latihan, diberikan senjata untuk tujuan mempertahankan umat Islam. Dan ketika mereka berada di dalam medan perang,
tentunya mereka haram untuk melarikan diri, melainkan ada sebab-sebab tertentu, melainkan jika mereka diperkenankan untuk lari dari medan perang sebab musuh terlalu kuat dan kita tidak ada kemampuan untuk menahan mereka, maka mereka dibolehkan untuk pergi keluar. Dan ini tentunya tidak berlaku kepada pelarian-pelarian yang tadi kita sebutkan. Mereka bukan orang yang memang tengah berperang mempertahankan negeri mereka dari musuh. Mereka terjadi kekacauan antara sesama mereka sendiri, maka tiada perintah ataupun dalam agama untuk kita ikut dalam peperangan yang terjadi antara sesama umat Islam. Tuan-tuan dan puan-puan, di Yaman beberapa masa terjadi peperangan, di Syria beberapa masa terjadi peperangan. Tapi peperangan ini terjadi antara sesama umat Islam. Maka haram hukumnya ke atas mereka untuk berperang. Dan haram bagi kita untuk masuk ikut dalam peperangan itu. Maka ketika dulu kita dengar ada sebahagian dari kaum kerabat kita yang nak pergi ke Syria untuk berperang, nak berperang dengan siapa? Dah puluhan tahun Palestin dijajah oleh orang kafir, tiada pun keinginan untuk pergi ke Palestin dan berperang melawan orang kafir. Tapi ketika ada negeri Islam bergaduh sesama mereka, kita pula nak semangat pergi ke negeri Islam untuk berperang dengan sesama orang Islam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, peperangan yang terjadi sesama umat Islam dalam sejarah tidak dinamakan sebagai jihad. Ia dinamakan sebagai fitnah, sesuatu kekacauan yang terjadi pada umat Islam, bukan sesuatu yang patut untuk kita raikan, bukan sesuatu yang patut untuk kita perjuangkan. Maka jika ada dua kumpulan umat Islam yang berperang, maka tugas umat Islam yang lain adalah untuk mendamaikan mereka. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Jika ada dua kumpulan orang-orang beriman, orang-orang Islam berperang sesama mereka, maka damaikanlah. Itu yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita. Maka ketika rakyat di sana melarikan diri dari peperangan, mereka tidak dinamakan sebagai orang yang lari dari medan perang. Mereka adalah orang-orang yang mengamalkan apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam Al-Qur'an, awalam takun ardullahi wasi'ah. Bukankah bumi Allah ini luas? Fatuhajiru fiha. Kamu boleh pergi berhijrah meninggalkan negeri kamu jika terjadi bentuk kekacauan, jika terjadi musibah, jika terjadi bencana-bencana seperti itu. Wallahu taala a'la wa a'lam. Maka ke atas soalan yang tadi kita tanyakan, adakah pelarian Syria, pelarian dari Rohingya, pelarian dari Yaman, pelarian dari Palestina, adakah mereka dinamakan sebagai orang yang melarikan diri dari medan perang? Bukan, mereka bukan orang yang melarikan diri dari medan perang, mereka adalah saudara-saudara kita yang mencari keselamatan, saudara-saudara kita yang layak untuk mendapatkan bantuan, saudara-saudara kita yang layak untuk kita berikan sokongan berkaitan dengan kesihatan, berkaitan dengan makanan, berkaitan dengan pendidikan, berkaitan dengan perubatan, segala perkara yang berkaitan dengan kemanusiaan layak untuk kita berikan kepada mereka. Yang kita tidak boleh berikan adalah bantuan senjata. Bantuan senjata kita tidak boleh berikan kepada mereka. Ini karena senjata tersebut akan digunakan untuk berperang dengan sesama orang Islam. Kita boleh berikan bantuan keuangan untuk makanan, untuk perubatan, untuk pendidikan, untuk membina kembali rumah yang hancur bagi orang di Syria, bagi orang di Yaman. Bantuan-bantuan itu sangat layak untuk kita berikan, sangat patut untuk kita berikan. Terlebih lagi di bulan Ramadan seperti ini, yang dahulu biasa mereka selesa beribadah, berbuka puasa, sekarang pula dalam keadaan seperti itu. Maka tuan-tuan dan puan-puan yang himpunkan bantuan dan berikan bantuan kepada mereka, itu amalan di antara amalan terbaik yang kita lakukan. Tapi kumpul duit, nak beli senjata agar mereka saling tembak satu dengan yang lainnya, tak boleh, haram, sebab itu digunakan untuk membunuh sesama orang-orang Islam. Tapi orang Islam itu salah. Yang itu salah. Jika kita berbicara salah-salah, ya semua yang berperang Islam dengan Islam adalah
salah, tapi tujuan kita adalah untuk memberikan bantuan kemanusiaan kepada orang-orang yang menjadi mangsa dari pertikaian dan peperangan itu. Wallahu taala a'la wa a'lam. Ini isu yang pertama, dosa besar yang pertama, melarikan diri dari medan perang adalah ketika perangnya dalam salah satu dari dua bentuk tadi. Perang umat Islam melawan orang kafir dalam mempertahankan hak mereka. Yang kedua, perang yang dipimpin oleh pemimpin Islam untuk menyebarkan dakwah, untuk mempertahankan dakwah Islam ketika dakwah Islam dihinakan, ketika dakwah Islam dizalimi, ketika orang-orang yang menyebarkan kebaikan dengan kedamaian dizalimi oleh orang-orang kafir, maka sudah menjadi kewajiban umat Islam untuk mempertahankan orang-orang yang berdakwah, orang-orang yang mengajarkan Al-Quran, orang-orang yang mengajarkan ilmu, orang-orang yang menyeru kepada agama Allah Subhanahu wa Ta'ala.